Nyob zoo nawb, hnub no ua nab vam noj nawb. Hnub no kuv tus niam tsev ua ib qho nab vam peb noj seb. No yog thawj thawj zaug na, thawj thawj zaug ua cov no na. Yav tas los mas yeej ua ua thiab tab sis mas tsis tau sim cov no ces tib no npaj lam ua cov no, sim saib nws puas yuav zoo, puas yuav tau noj na. Muab cov nab vam no coj los ntub dej kom nws, muab cov qe qav no coj los ntub dej, muab tsaug dej ob zaug tag ces coj los puab puab no ces mam coj li mam coj mus hau na. Muab puab puab no, muab puab puab ua tej lub no na, puab puab tej lub ua li no ces ua puab tau ces muab coj los hau li no na, ntab ntab li no, ntab li no ces nws yuav siav lawm na. Ces ib no los puab cov dawb na, puab cov dawb os, muab nyem nyem li no xwb na. Yeej pom ntab zom zaws li no tuaj na. Nws siav lawm ces nws yeej ntab li no tuaj. Thaum ntab li no tuaj lawm no ces yog tias koj puab tau loj loj zog no ces koj muab hau ib me pliag kom nws siav zog. Yog tias cov me no ces nws ntab li no tuaj ces nws siav lawm. Ib hnib siav na, siav lawm ces kuv yuav muab npo los, yuav muab npo coj mus tsau dej rau cov ntsuab ntsuab na. Siav tau ntxim ntxim qab cov dawb dawb no mas nws tseem muag tau qab tshaj cov ntsuab tom no na. Cov dawb ces kuv ho ua tau tsawg ua no na yom, ces kuv xav li ntawd ces kuv thiaj ua cov ntsuab ntau dua, tab sis cov ntsuab no ces zoo li nws qab tau ntxhib ntxhib na, nws tsis qab mos li cov dawb no na. Ces ua li cov ntsuab ib co dawb li no ces zaum no ces kuv ua tiav li no lawm na. Zaum no ces ua tas ces yuav muab cov qos no coj los ua xyaw thiab na. Thaum no muab cov qos tsuav tau ces yuav coj los hau no, tsuav ib lub ib lub li no ces coj los hau kom siav siav ces mam muab rau xyaw cov ntawd noj na. Ces rau ib nyuam tais no na, cov tais no, no ces rau npaum no, tias kuv cov nab vam no li ntau tsawv thiab na yom, yog muab ntiav tas ces tau ib tais ntau thiab os. Ces kuv yuav ua kua npaum li no ces coj los rau ces tab tom xwb na. Yuav muab qhov niag no coj los nchuav rau na. Yog ntawm koj nyiam qab zib na yom, yog koj ua nyiam qab zib ces koj ua ntau na, yog tias koj tsis nyiam qab zib ces koj ua tsawg xwb no. Ces kuv ho nyiam qab zib dua na ces kuv ua ntau na. Ntau li no ces muab coj los do do li no ces li no na yom. Do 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 li no tag ces koj laub dej rau xwb os. Koj tso tau ces koj do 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 li no na. Koj muab do do li no kom nws npau na. Tam no ces nws npau npau li no ces zoo na. Ces kuv yuav muab tsaws coj los laub rau hauv tais li os. Tam no zoo lawm na yom, ces kuv tsaws na. Kuv tsaws coj los lim lawm xwb. Kuv ces kuv laj laj, ces kuv ces lim cov niag, lim lub niag no xwb. Tau ces muab tom tau li no na. Tau li no ces coj mus cia tub yees txias txias ces noj xwb na.